To ngam man a yi'i en janngino hadiisol haala hofnugo nyawɗo. Nyawɗo to o nyawi ɗo, gorko ko debbo mo a anndi be a anndaa pat, to a nani kubaru julɗo on o nyawi. Kay, haa sharha hadiisol o wi ko keefeero on a yaha hofna mo. Ɓade ma Allah handitan mo be jahangal ma haa maako ɗo, to a yi'i a toranay mo Allah handita mo, sey Allah handita mo wakkatiyel man. To a yotti a hofni nyawɗo man ɗo bo, to a yotti haaje, ngam ɗo man ɗo moodiɓɓe hadis wi'i hadisol man ɗo na kususiya ba. To a yotti haaje irin moodiɓɓe meeɗen, sheku'en meeɗen mawɓe mawɓe ɗo, to ɓe yehi haa nyawɗo ɗo, to ɓe tawi ɓandu man ɗon naawa sosai, banda ma to ɓe wi'i ɓe awni, ɓe heftay ko damata mo, ɓe awna ɗo, ɓe awna ɗo, ɓe awni, awnini, ɓe waɗi general checking pat, ɓe heftay ko damata mo. To ngam man, to goɗɗo jottiɗo haaje, shekujo mawɗo yehi ɗo, o waɗa nangarɗam, ɓe taɓa ndiyam nangarɗam maako man, na ɗam lutti haa buuta ba, ndiyam nangarɗam maako man ɓe taɓata. To o nangi man ɗo, sey ɓe wara ɓe jolta ɗam dow nyawɗo man. Be bawɗe Allah, ko ɓe hefta ko o nyawiri ɓe nyawnda mo, ko ndiyam ɓe rufi mo man nyawnda mo. Amma ɗo ka sey to a yotti haaje fa. Ta nonnon tan, a fete geneere nonnon tan a yaha dara dow goɗɗo, a loota ndiyam ɓandu ma, a joltana mo. To hakkilay ko janaba ma a yiway. Wartana mo fahin ɗum huunde feere hesre. To ngam man hofnugo mo man ɗo, a hofnan, a waɗan do'a, a laaran ko a yaadi bo. Kanjum on woni haa sharha hadis man. Kanjum waɗi e wi kala nde goɗɗo nyawi fu a tawan nyawuji ɗiɗi on woni haa maako. Nyawu ngu o nyawri jotta haa ɓe wallini mo man ɗo, be nyawu ngondangu ngu o wondino ɓoyma ɗo hawtaade e maako. O ɗo habda be fakru ɗon. Nden haa o waali ɗo bo walaa ko fasinta saare ka nyaaman. A yi'ay nyawuji go, nden kanko on baaba saare o waali. A yi'ay nyawuji man hawtani mo na? To ngam man to a yehi a tawi mo, a hofni mo, a yotti haaje, a waɗi ndiyam nangaɗam ɓe rufi mo man ɗo, waɗu jungo haa jiiba ma a losa. Wala tusi fa yusi Allahu alayki. Ni annabiijo wi'no Asma'u. To a hokkan ta hetu, heɓa Allah bo to umri malaa'ika'en nokka hokka ma ta ɓe heta kamɓe bo. To a limini, Allah waɗa malaa'ika'en bo heta ko hokkata ma. Wala tu'i fa yu'i Allahu alayki. Annabiijo wi Asma'u, ta borɗin, ta lowu kala ko a heɓi fuu haa jiiba a sala hokkugo. Allah bo waɗa malaa'ika'en haɓɓa booro risku ma haa dow hoore ma. Warta wala ko waranta ma to a heɓi 1000. Sey to a halkini nden 1000 wonde feere wara. To a heɓi 10,000, sey to 10,000 ɗo dilli, sey 10,000 feere wara. To a yi an banni keɓal ma, to nden ka a wala hokka on. Malaa'ika'en fuɗɗi haɓɓugo booro risku ma dow ma. Ngam man, fala tusi fa yusi Allahu alayki, wala tu'i fa tu'i Allahu alayki. Ta hetu to a hokkan, to a waɗi ni man ɗo, a yi nano ma nden annda ko nyaamo hokki ay. Kanjum bo ɗon nder fadluji sadaka, nano ma ta annda. Amma to a waɗi ni a limina, nano anndi, a nokka, ta liinu nyawɗo man ɗo, a yerɓa haa les fiilo haa o waali man ɗo. To a waɗi ni, a yi'an gite maako pat haa ton. To daga wakkati man fiilo haa o waali ɗo meemi ceede man, daama kam, daama je nyawtooka waran wakkati man. To hakkilay, to a lorti ma, a tawan o ɗo jooɗi dow leeso, o ɗo lima ɗe. Daama wari, amma moy fu yaha laara waylita dilla, ya kai ɓandu ka welay, kadi ɓandu welay ka woodi ko a laari na? Na nyawuji ka hawtindiri na? Jotta ko ɓe wi'a goɗɗo o nyawi on hande Allah hoynu, o yaha ɓe awne feere 30,000, feere 50,000, 100,000. Wari ɓe wi ɓe awna ɗo, ɓe wi'a ɓe fuɗɗita ɓe awna, yerɓe mo Jos, yerɓe mo Zaria, yerɓe mo toy toy, ko o mari man pat na timmina. Nden to yimɓe ummi wallan man bo naira 5, naira 10, naira to kabduɗo man naira 1000. Man tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu kam, hadisol ɗo ko moy dursi ngol, hakkin en janngini ngol ha o hokki sadaka on, o wona e les ɗowdi al-arshi fa, nyande ɗowdi wala sey ɗowdi al-arshi. Mo ho'ata hokka sadaka be jungo nyaamo, nano maako ma annda ko o hokki.